This is health, it's quarter 3, module 2, the last module for MAPE for the last quarter. Isurat ang pangaran bago kita magpuon. So introduction, family health, ang pagkakaiguanin healthful home environment as in pag-ataman sa tubig na ginagamit sarong mahalagang parte sa pagkakaigwa nin sarong maugmang pagkabuhay. Kaibakan pangangataman sa kapalibutan, ika, sagkod ang sa imong pamilya, makakatabang tanganing mamantinir na makaiguanin makusog na hawak sagkod marhay na kapalibutan. Ang module na ini, dinisenyo para sa sa imong kaaraman. Ini ginibo para sa para gabayan kang makabisado ang importansya kang tamang gawi sa kapalibutan. Ang sakop kang module na ini, nagtutugot na magamit ini sa dakol asin iba-ibang sitwasyon sa pag-aadal. Objectives, hali sa milk, describes the characteristics of a healthful home environment. Discusses the effect of clean water on one's health. Discusses how to keep water at home clean. And practices water conservation. Para sa vocabulary list, healthful home environment. So, anong gusto sabihin? Pagkakaigwanin marhay na kapalibutan sa laog as in luwas kan harong. Water conservation, yun ang pagtipid nin pagkonsumo nin tubig. So, para sa pretest, hilingon ang retrato, laganin check kung ini nagpapahiling ng tamang gawi, as in X kung dai. So, dapat ini letter I. So, ribayan lang ni teacher. Puntang letter I. So, may limang may limang pictures in case malabo, delta white and black print out. So, hilingon na lang po tabi ng lesson video. Inot na picture, inaapon ang basura sa tubig. So, pwede ning salog or dagat. Next, sunod na picture, ang pamilya nakaistar sa malinig na harong. Iniman, duwang aki, inaapon ang warak sa basurahan, sa trash bag. And then, number 4, hilingon nito ang paggamit ng tubig, kung tama o sala. Tapos, ang sa last part, last picture, mga aki nagtatarabang sa paglinig, kan kapalibutan. Check or X. Next, part 6, practice task 1, hilingon ang retrato. Siya andyan. Simbagan ang mga hapot sa saindong nanay o tatay. So, diti na lang, short answers na lang. Number 1, ano ang sa imong nahihiling? And then number 2, magayon ang sa imong nahihiling, iyo o dai. Number 3, malinig man ang sa imong kapalibutan. So, it pertains to your home and then outside your home. And then number 4, ano ang sa imong namamati kung malinig ang sa imong kapalibutan? And then number 5, nagtatabang ka man sa pagmantinir ka ini? So, short answers will do. Then, matibay, simbagan mo. Maglista ng limang katangian kan malinig na lugar. So, paano nasasabi na malinig ang lugar sa maglista ng lima? So, pwede man phrase, short answers, para magkasya sa blanco. Then, pause para maipatagos, masimbagan hanggang number 5. Kiramdumon, para maiwasan ang pagkalat ng mikrobyo na nakakausan ng helang, mantiniron ang kalinigan sa laog as in luwas kan sa itong kapalibutan. Lalo nung yan dahil sa virus na COVID-19. So, kaipuhan malinig sa laog and then sa luwas kan harong. So, pakulang sa laog kang harong, kundi sa luwas, yaong dyan ang kapalibutan. And then, practice task 2, adalan ang retrato. Yan aki na may iniinom. So, ano ang kapot kan aki? So, isurat yan. Short answers. Number 2, ano sa hiling nindo ang laog kaini? So, there's supposed to be an H. Ah,
kano sa hiling nindo ang laog ka ini. And then number sunod na page, yan ang tubig na hali sa well or bubon, ang tubig na hali sa poso. And then number 3, tubig na hali sa gripo. So ayan ang mga pinaghahalian ng tubig. Number 3, ano sa indong mga nahihiling? So tatabangan ko kamong masimbagan. So igwadigdi, sinabanggit ni teacher, may bubon or well, balon, igwaman poso o bumba sa Bicol, inapod man sa Bicol bumba. Sunod, gripo, na kung sain, hindi kita usually nagkupanin tubig. So, number 4, igwaman ka mo kaini. So, ipakay ka mo kaning or may nahiling na ka mo kani. Number 5, ano ang nakukatab sa balon, gripo o poso? So, kasi nahiling ta, nakukaanan taninin tubig. And then, number 6, paano kung mayo kita kaini? Saan kita makuanin tubig? So, halimbawa, makitang gripo sa harong, paano kaya kita makakuan tubig? Makikikuanin tubig sa kapitbahay? Mahal at mag-uran? Paano pagperming sunny days? So, anong klase ng tubig ang dapat tang inumon? So, taano ang iba nagbabakal ng purified waters? Dahil takaipuan tang malinig at iniinom na tubig. Tapos, sa in kita kaini dapat magkua. So, ini nakukua sa malinig man na source o malinig na pinagkukuanan. So, importante na malinig ang sa tong inumon. Iyo. Then, ano kaya sa hiling? Ito na nawawar ang H. Baka tagapili. Ano kaya sa hiling nindo ang mangyayari kung maating tubig ang sa tong mainom? So, pwede na dyan kita magkahilang. O kaya, kasi parang nalalason man, takong dakol ang ati sa tubig, iniman malaog sa satuyang hawak, din iniman ang magkakausa o maging sanhikan, hilang. So, basahon ta. Ang malinig na tubig nakakatabang sa pagpakusog kan sa tong mga gibuhon. Ang malinig na tubig nakakatabang para dahil magkalog ang sa tong payo. So, nakaka-rehydrate. Ang malinig na tubig nakakatabang para dai magkulog ang satong tulak. So syempre kay puwanta yan para sa pagtutunan ni kakanon. Ang malinig na tubig nakakatabang sa maayos na pagkana kan satong utak. Oo, minsan pag makulog ng payo tapos lalo na pag mainit, so it means dehydrated ka na, kay puwan mo nang mag-replenish nin tubig. So maiwasan ang dehydration. So, matibay, giramdumon na importante na malinig ang satong iniinom na tubig na ini nakaka-apekto sa satong salud or health. So, para sa practice task 3, basahon ang istorya. Amay pasana, nagmata na si nanay. Nahiling kong nagpakulo siya ni tubig. Arad siyan, pighanda niya ang pangkarigos mi. Sa pigpalis ni nanay sa pambubo na nintinanom na nakaimbak na tubig, sa balde asin pigsakdohanin malinig na tubig dagos, tinakupan habang kami tinimplahanin mainit na gatas. Padangatod niya kami, kaya mahal na mahal ni siya. So, ini, Damon K. Puan Simbaga na sinusurat ang answer. So, ano lang, orally lang. So, ano ang mga ginibo ni nanay? So, takulon siyang ina si Kaso. Pangkarigos. So, ininit na tubig para tayo malipot ang mga akin sa pagkarigos. Then, igwaman siyang pigbubuan na tinanom. Igwaman siyang sa iyang laganan, tigwaanan ulit. So, nagsakdo. Tapos, pigtakupan. Pagkatapos kayan, so pighandaan man ni mainit na gatas ang mga aki. So, importante ba na malinig na tubig ang gamiton ta? So, iyo. So, tano, para inisa sa tuyang salud or health. So, kundi, pag maati man na tubig, kakaigunita kayanin, hilang or irregularity sa hawak. Okay. So, kaganan ni check ang mga pausap na nagpapahayag kan pagmantinir kan kalinigan kan tubig sa harong asin ekis kun dae. Number 1, takupan ang mga imbakan o kaganan ni tubig. Ulitin ko, takupan ang mga imbakan o kaganan ni tubig.
Number two, pakuluan ang tubig. Pakuluan ang tubig. Number three, dai paglinigan ang mga imbakan o kaganan ng tubig. Dai paglinigan ang mga imbakan o kaganan ng tubig. Number four, ribayan ang mga tubig na natipon ng pirang aldaw na sa buktakan. Ribayan, or ibig sabihin palitan, ribayan ang mga tubig na natipon ng pirang aldaw sa buktakan. Number five, pabayaang nakatiwangwang ang mga laganan ng tubig. Pabayaan nakatiwangwang ang mga laganan ng tubig. Kung may simbag na, mahusay. Giramdumunta na ang pagmamantinir kan kalinigan kan tubig sa harong, importante ang maray para makalikay kita sa helang. Practice task 4, hilingon ang mga retrato as in simbagan ang mga kahapotan sa ibaba. So, ayan. So, again, orally lang. So, ano ang nahihiling sa retrato? So, may nagkakarigos, nakabathtub, and then iguama naghuhugas ding plato, pero may gamit na planggana or basin. Ano ang ginigibok ang nanay sa retrato? Sa naghuhugas. Sa hiling mo, nakakatabang ini sa pagtitipid kang tubig, si nanay na nagagamit ng planggana sa paghuhugas, iyo. So, dahil kung may planggana na sa malalagyan mo ng tubig, then pwede mo nang i-off ang gripo. So, ano kaya ang mga paagi para makatipid kita sa paggamit ng tubig? So, kaipuan bang magkawat-kawat pag nagkakarikos? So, dahil ta nakakadakol pa ng tubig na gagamiton. So, argument sa paghugas, mag-isasara ang gripo pag dai gamit. So, tama. Matibay ka talaga. Ang mga tubo na raot, pakarahayon, tanganing, dai, mabayaang nagpaparabulos ang tubig. Maggamit din baso sa pagsisipilyo, kansatuyang mga ngipon. Dai, pagwalato na nakabukas ang gripo, kung dai, ini ginagamit. Ang ibang tubig na ginamit na, pwedeng tang saludon, asin gamiton utro, pambubo o para naman sa plants, sa mga tinanom asin iba pang bagay. Sa mga simpleng paagi na ini, kaya tang makatipid sa tubig. Okay, simbagan. Koloran ang kahonin berde, ini, kung ini paagi ng pagtitipid ng tubig sa kaitong kon, na sa green kung go, pwedeng gawin, pwedeng gayahin, black kung dae. So, it's a no. Okay, number one, nagkakawat ng tubig pag makarigos. Nagkakawat ng tubig pag makarigos. Number two, sinasara ang gripo pag dai gamit. Sinasara ang gripo pag dai gamit. Number three, nagagamit baso pag masipilyo. Nagagamit baso pag masipilyo. Number four, pag naguhugas, nagagamit planggana. Pag naguhugas, nagagamit planggana. Number 5, pinapairahay ang raot na tubo ng tubig. Pinapairahay ang raot na tubo ng tubig. Okay, pause para matapos hanggang number 5 and then you just resume when you're done. Postes, laganin in star. So, pwedeng yung star na may line sa gitna. Ang tamang pahayag as in, moon. Tanong garo ano? 3/4. So, moon na lang siya, bulan kun sala. Number 1, mantiniron ang kalinigan kan kapalibutan. Mantiniron ang kalinigan kan kapalibutan. Supposed to be with O. Number 2, mag-inom nin maating tubig. Mag-inom nin maating tubig. Number 3, magtipid ng tubig para dai ini masayang. Magtipid ng tubig para dai ini masayang. Number 4, iapon ang mga basura sa laog kan harong maski sa in. Iapon ang mga basura sa laog kan harong maski sa in. And then number 5, ingatan ang tubig na nagagamit sa araw-aldaw. Ingatan ang tubig na nagagamit sa araw-aldaw. So yan ang postes. So pagiromdom, ang paggamit ng tubig, tipid doon. Ta, mas dipisil na makakakuanin tubig na tabang. So, yung pwedeng inumin. So, ang madami sa paligid, that's
lumalaki na din yung parte ng oceans, ng seas, yung maalat salt water. So, yung not salt water, yung tap water, yun ang kumukonti na. So, dapat magtipid. So, that's it. You're done with health. You're done with mapping. Congratulations!